Despertais a las 8 de la manhana, faç sol. Que ganas de ir a Roques, bamos! You até yá corri algun mundo, mas fazer turismo cumo na nuossa tierra nun hai hipótese. Conhecé-la até als beneiros fondos, fondos. Un gajo pensa que puode traer l mundo todo nua cesta. Ye mentira. Nun lebamos nada. Quien nunca fui a Roques há de julgar que la felicidade stá an apanhar roques. Nada desso. La felicidade ye ua spécie de luz que entra puls uolhos i que mos faz assi, nun sei, quedar a modo cun ganas de apanhar roques. Mas ls roques, finalmente, nun anteressan para nada. I depuis chegais i solo ancuntrais cousas que nun cában na cesta. Por eisemplo, la luz, ls páixaros, que tamien stán cuntentes por fazer sol, l siléncio, que tamien stá cuntente, tanto se oubir roques cumo se nun oubir. I todas estas cousas nun cában na cesta. La melhor maneira de nun se ambenenar cun roques ye ir a eilhes i nun achar niun. Simples. You apanhaba estes belhotritos bermelhos, mas cumo estes belhotritos bermelhos nun se apánhan, deixo-los quedar. Las bolhacas ye eigual, tamien nun se apánhan. Por esso, mui ir para eilhas. Nun bedes? Estes son patrilhas. An portués cháman-se líquenes. I quantos mais hai, mais puro stá aquel aire. Até un gajo se amborracha de tanta pureza. Manel, tu que sós pintor, artista, home de l pincel, quantas cestas son precisas para meter alhá estas quelores todas? Tu habíes de saber. A mi chega-me ls uolhos. Nun te atrapalhes, Manel, que de ls buonos inda nun ls hai. Temos eiqui uas marifusas pequeinhas, mas son de las buonas. Mas son mui pequerricas, nun bale la pena andar cun esta. Eiqui mais trés ou quatro, mas son mesmo de las pequerricas i esto, las pequerricas nunca se dében apanhar, porque ye gente que stá al peligro. Parécen ua sementeira, uns cuprinos. Ai, que lindos. Stás a ber, Manel? Inda hai eiqui uas repulgas, pá. Bien lindas, bien lindas. Estas yá stán meio dielhas. Mas, ai, olha, olha esta eiqui anriba deste palo. Cousa mais chique. I you até nun sou un grande apreciador de repulgas, mas estas stán mui lindas, mui lindas. Stán mesmo no punto para fazer un guisado deilhas. Cháman-se, l nome científico, Pleurotus ostreatus. Ye ua felicidade só mirar para eilhes. Estes ténen un cheiro mesmo característico de la repulga. Stán mesmo no punto, eh? Caturi, branquitos, mesmo, mesmo no punto. Andaron a zgalhar eiqui esta, a tirar la corcha a esta sobreira. I fui la primeira beç que la tirórun. Esta ye la corcha, la corcha bírgie. Bou-la agarrar I bou-lo a lebar pa fazer la mascarilha mais fantástica de l mundo, la mascarilha de San Pedro, de l bilho de San Pedro. I ye desta corcha, assi cun patrilhas que se faç. Todos son roques, todos son a regressar cousas para casa. An?